Hello everyone, latluida Shārum Show hili nathum katongali welcome sāluishitda leiye. Ringphāserda leira da shitsanga. Ajawui ishiwui guest ina introduce masāranglakha, khare sāda ina e-commerce app akhawui maram kateokha hāngngaida leiye. E-commerce app hi achonnang September 5 li launch kasāne, ashiwui hi Lungharo Services. Sākahaine hi, it's like Amazon, Flipkart chithāne kha hi ishiwui, ithumwui Tangkhulnao akhana semshok kahaine, hili Kasheng John, mayarnao shanaowuila samphangpaiserda lei, hi within state line available sāda lei hi online shopping, kala ashiwui hi services la leida lei. Hili services, for example, ithum electrician, ithum plumber, kala thāda photography, kala wedding planner, event planner, chithāwui services ningchāngakha hiwui through apps, hiwui through eina services la avail sāpaida lei. Kala chimang maningla nathumwui product sell sāngaikhala ashiwui apps wui through einala sāpaida leine. Ashiwui website lila visit sāngasakngaiye, ashiwui website lungharoservices.com, kala Google Play Store lila ashiwui apps hi launch sāhaida zangda leine, ithum katongana services install la sāmise, katomise chi hāngngaida lei, kala hiwui owner hi Thanrei Lungharo, Lungharwui einane. Ithum katongana mamalaimise, kala ithum akha eina akha thāda katommida awui services hila avail sāmise kaji latluida hāngngaida leiye, ningshihaire. Ara ishina ajawui guest li ina introduce sāmingaida leiye. A hi shanaone, Ukhrulli pamda khaleibing, especially cake kathā shaida khaleibing, ningsangda khaleibingna theihairare, she's a baker, Gil's Dream Bake, yang, chi theiserhaida leire, hiwui proprietor ne, aja ali khararchan sāngarumkida leida lei, a hi Chatrikwui einane kha ara Khangkhuili fura kahaine. Let's welcome her, Gil Phinao Kasar. Hello, Gil. Hi. Ringphāda lei. Ringphālāk lei. Ini samphangluire. After few minutes li ya. Few minutes ya. Ai, ningshida lei, nala ngalāngzār, nawui ot khangatei lei ya, kathāla, hokmi vāna atam khuishoklaga rāmi ningshida leiye. Iniva thāda nawui khararchanla thei, inala kha, ina katheimang chi mashapne, nawui sānaona katheimang mashapne ya, chieina thāda mathang mathang thāda nawui experience, thāda nawui journey, nawui struggle hi khararchan hi masāchaoranglakha thāda nawui maram kateokha theingaida lei ya, thāda nganuileikhawui eina thāda arui rāshungda khaleiwui. I khararchan hi, kashina hāngse, kasāng hāngse. Ai, nawui khararchan na. Mai, i, nana hāngli ya, ili Gil hoye, Chatrikwui einane mai. Chieina i hi family chunglāka kahakhane, chinaongarā shini, chieina ishāva ishāvā zangda chiko, ishāvā hi pastor sāsāye, ara maleithura. Chieina chithāsāda ara i Khangkhui onhaire, chieina baking hi sāda leida lei hi. Na nganuileikha na dream khi sāsā chila theingai ko. Aya, iwui nganuilakha chikhava thāda, lairikla mathemthuda. Khikhala thāda, kahakhava i, khikhala va maphaningne, maphaning papamane kha, ina sāngai thāda khani lei ya. Thāda sāngailāk eina leisā. Chikhava kakahao chirali thāda ya, chi, ina preacher, thāda church li preaching kasā kathā mibingna yarui saikorana thāda yangkalaga preaching sāda khalei kathā chi, ili chi kahaolāka ya. Chieina kakhaneli air hostess, cabin crew chi, chi kahaosāye kha, kathāda hāngsi shimkhur thāda guidelines khami kathāla thāda, chiakha maleithu, kala thāda ithumnala chiakha khikhala masākhuitheithu kida chi line chi thāda mazatthura. Chi chithāra. Chieina baking, chieina i hi chithālaga phone da baking vak pa hi interest va, iva kharewui eina thāda leiphalunghaole ya, iva leiphalunga nganuilakha eina thāda i tamda khalei kathā atam chilila, pāngthem kathā ot hi thāda i ningsangphalunga jila ya. Example thāda cross stitch kathāwui jat khayek, okay, awan kathā khayekwui jat chi, chithāda semlaga thāda mili thāda khayor thā jat hila thāda sārāye, pāngthemwui otla thāda ningchāngphalunga jila ya. Chieina thāda baking wui hila, ina i hi sāngailāka jiva thāda leirāphalunga ya. Da chieina thāda i sāda lei. Ai, nawui baking na Ukhrul, ina thangkhang thāda Ukhrulli. Nawui cake mashaikhuirangda khaleibing chi regret sāngiya. Nawui thāda famous laga, especially nawui notice kasā chi, nawui creativity chi, mai khangateila semda lei kathā kha, thāda ina unique, thāda nawuili teokha ngakhai khangai na kathei, chi thāda nawui creativity chi thāda khayang nawui cake wui thik theikhui lei chili thāda mashaingai chila thāda decoration thādala haingai chila chieina creativity iva thāda chi uniqueness sākhanei da theikhui. Kha chi akha arui thāda profession thik lei chang, thāda sākhavai apong thik lei chieina of all the profession thāda ot thāda sākhavai apong thik leiwui ngachaili nana khiwui eina baking hi choose sāhaole? Athang ina kahāng thāla, i hi thāda nganuilakha einala thāda ningchāng phalunga jida leiya. Chieina ina lairik, athangwui lairik tamshong chi, thāda high school chili, high school atamliva JNV yang kala DM li da tamkhuiya. Lairik pā chila chi tamkhuilaga i hi thāda government otva mai sāngaidala, yang kha ithum masākhala thāda chithāda chila kachungkha thāda leirao kida ila chipā chiva thāda khilam sāthura kha ina akshida the preaching kathāwui chat line hili thāda khazatngaida OM lila vāzanga yang, i hi hunakha thāda ayarli apamlaga chili vāzang kha iwui health issue thāda leihaoda i hi shimli hanungli hao. Chieina hanunghailaga thāda kha zingkum chi thāda manghao. Chiwui thili ina ayarli thāda vālaga restaurant thāli ot vākasā thāda i hospitality line li thāda khazata yang. Chi atam chili ina restaurant thāli thāda miwui desserts kathā cake sā chi thāda display sāhailaga thāda ili kahao chi thāda, oh, hibing hiva thāda ithum khalatta, ina thangkha mathangkha thāda i hi i khalatta semkhuilaga, iwui own thāda iwui creativity, ina khalattana semkha i khalatta shaingai, vai shaikakhui sāmangai chi chila thāda zangkhuilaga, ngasotnaobingwui thāda ava ngarābingna cake chi shimli thāda semkapam kathā chila theikhui chilaga iwui ningli, as iva thāda semphalungra, hiva hi tamphalungra da thāda ningli khikhala sākhuilaga, chi thāda class nao thāda different places li thāda vākhuiya. Chieina sālaga phonda hi thāda i tamhaina, khui thihaina thāda. Chieina iwui, athang kahāng thāda nganuilakha kateonao thāda pāngthemwui ot hi thāda ningchāng phalunga jila yang, kateonao thāda creativity da hāng chi. Chieina ithumwui cake hi shamphat eina thāda cake jiakha semtālaga sponge mang chi thāda shaikapai maningmana jila yang kha chi mathālāk eina semlaga, kala cream chi mathālāk eina semlaga, khailaga, chiwui chili, awan nao, chānjam tuili khikhi akha akha animals rano, khikhi the characters bing chi yeksanglaga thāda kasā kathā chi ili interest leilāk jidala yang. Da chi kathā chila thāda ithum cake semme jiakhava, just theory mang eina thāda masāpaimana jidala kha practical zangphalunga jila va yang, practical eina solaga kala skills chi thāda leiphalungki kajina jila. Da chithāda iva chithāda chi ningsangphalunghaida thāda semme mai. Mai chi athangna mention sā chi nawui thāda USP jirale thāda, jiakha ngatei hāng ina thāda, ina matheiva thu jiakha mathei makha ina thāda hili kapamli kathei chi nawui ya, ngateimeithui chi ya USP chi thāda nawui creativity theme wise nana semda khalei chi birthday rano, any occasion li semda khalei ya theme wui nana create kasā chi thāda chiva chiva khaona ithumla. Ningshi. Laga thāda ina thāda notice sā nawui thāda arui nana sāda khalei shimli pamlaga sāda lei ya, thāda shop maleimana thāda nawui, thāda na plan sāda leila shop or thāda hiwui matāni teokha share sāngasakngaiva thāda hili struggle la sāda leira, nawui thāda pros and cons la leida leira ya, thāda shop masālaga sāwui or positive thāda nawui, chieina hiwui hila teokha sāngaida lei. Mai, iva shim hi, shim iva hili shim maleimana, rented eina pamma ya. Chieina iwui ot kasā chila iwui chili kasāna dukan officially thāda sholaga khalei maningmana mai. Chieina ina khiwui eina chi, thāda challenges kava Ukhrul hi thāda kathāda hāngsi do, shim chilala deposit la kachungchung thāda leihao ya. Chieina house rent chila thāda chungpapam hao. Chieina ithum hi financially la thāda sound masāthu, chiakhava masārarthu, dukan la mashorarthu, deposit na chunghao, rent na chunghao da, chikathā chi leihaokida, chikathā chi thāda challenges thāda leiya. Chieina ina chi machuklaga iva mashorarthura thāda next li mai upgrade sārā sālapai ya, chiva chiva kha arui changva i thāda chi khilam sāthura kha ina chili shimli thāda bake sāsālala, iwui vang thāda kachungkha tinglaga sāki kajipa chiliva, chili pamlagala thāda sākhuilaga thāda sempaiya jidala ya, thāda samphangkhuipaiya jidala. Da, chikathā da ka deposit kathā khikhi khalei chungda kazat kathā chiwui vang eina ithumla effort masākhararwui vang eina thāda iva thāda shimli mei bake sāya thāda. Da chili kasā chili thāda ina theiakhava thāda hili iwui thāda phaningkhuiya khanava mei challenges na hāngngai yang, it may be financial rālaga deposit hiwui hi kasā china thāda inspire kasā khanava, chika mibing hi kaimila phaningda leira yang, thāda business akha sāngai sālala thāda makapai kapai kathāwui chang. Da chili kha hithāda shimli pamlaga khala sāpai kaji chi, nawui einala tamkhui chi, earning sāpaida lei chili ya, na shimli pamlaga khala sāpai, business sāra kha na khila kha dukan leiphung kaji maningna chila thāda. Mei, ithum shimli kasāwui kankhanala kachungkha lei. Mei. Chiva pheisā chiyākha misanglaga thāda expend thāda vāshoklaga thāda ya, khi sāki kajipa chili ithumpana shimli sāpai khava, save sākhuilagala thāda sāpaimeida lei ya. Chithāya. Da. Laga thāda arui, thāda ina kathei einava, kayākha nawui einala theingai, lockdown atam hiliva achon hang strict sālāk eina ithum dukan thāla makasho chi atamliva, thāda i theikhuili nawui advantage leida phaningkhui jiko, chika dukan shobing hi dukan shungserrao, ya, kha nawuiva mashungmanei la nawui shimli sāda khaleina da, chieina ina da nawui lockdown atamli, ai local business sāda khaleili na success sālāk eina ithum shānkhui chieina nawui chiwui lockdown wui atamli nawui experience la thā share sā. Oh, iva chiva, iwui vang plus point ne. Blessing in disguise. Iva khikhala, mibingna mei, arui thāda athumna, khi do, close sāserhaira, shop close sāserhai tharan chiliva, ingredients kathāva katingnava da yang masamphangkharava leiya khaleipava. Kha sālala athum shungserhaokida arui ipanava sho thāda kasho thāda yang iva da income chi iwui vang lockdown atamli ringphāmeikharda samphang jidala. Da chieina shop thāda special sālāk eina official li thāda masho sālala, thāda shimli sālaga sākakhuila da, kachungkha thāda kankhana iwui vang sālei lockdown atamlila. Da chiwui chieina detail sāmeida thāda mibinglila share sāngasakngaila. Chieina iva thāda, kathāda hāngsi, dukan sāphalunga, dukan chi shophalunglo kajila, mei samphangkhava thāda shokhalailo kha, chi masholala khikha mathāmana jila ya, shimli pamlagala ithumwui thāda earn sāpaiya jila ya, shimli pam kateomei teomeidala thāda earn sāpaiya, arui ili hānglu jiakha arui kahāng thāda iva khangachāwui normal days liva open sālaga khaleipa chiliva lockdown eina iwui vang ringphāmeikharda sāyorkhui thāda samphangkhuida lei ya. Da chithā. Mei, chika, mei shop so sākha shungngaida, thāda chi open masāpaiwui challenges la leira ya, chieina, chithā, aja hili lockdown li na, ina athang khanda success tik thāda khalak earn la sākhui. Mei, mili mei, inspire sāpai la mong akha eina chika, hithāda kasā eina talent chi thāda hiwui mang, baking mang maningla ya, thāda khangateilaga hiwuili, nali, thāda share kateo sāngasakngai, thāda local business wuili ya, thāda ishiwui hili pamda lei Ukhrul town local business mata, hili not only baking, kha thāda khangatei, thāda talent leida lei chi chili nana thāda khi hāngngai nawui experience athishurda thāda share kateo sāngasakngai. Iva, ili hānglu jiakhava, ithum, thāda shanaola pai, mayarnaola pai, ya, youth bingla pai, kala, thāda ava vang rāsāla pai, kala thāda khanganuinaobingli jihaosei thāda, ithum ram hili, hithāda pamlaga, as hiliva khikhala makānna da thāda tamkhui, kachungkha tamkhuilaga, hili khikhala makānna thura, ya, thāda ayarli metropolitan city, kathāli mega city sāli vālaga, ot vāsāhaoke, kajipa chi. Chithā hi ithumli kachungkha leilei ya, ithumwui apam hili. Kha iva chichila mei vākashapbing thāda vāphalung kapaibingva vāranu kha, chi maningsālala hithāda, local hili thāda pamlagala ithum shim, aruiwui thāda rent khuiranu, shim leiranu thāda, ichichāwui sākathei chi, sāngasak sālaga hithāda kapam hila ringpai kaji chi thāda hāngngai va. Chieina saikorana thāda, ichichāwui sākathei katina mang sālala thāda iwui hi arui iwui baking sāda khaleipa iva machine kahak lokhuilaga, sāda khaleila maleimana jidala ya, kathāda tools kateiteova mei pailaga da haida, chithāda kachungkha kahak pheisā amount hiyākha kachungkha eina sākhuilaga, capital chi thāda kachungkha eina sākahai kaji, chipa mang china ot sākapai maningmana jidala. Kha thāda teomeimeidala. I arui hi, NGOs kathāla ranu, chānjamli government wui shong eina ranu, scheme adoda khikhala thāda makhuimana ya. Ithum shong hiliva chithāda chi khuikahai jilala, atamla process la kachungkha zathaoda ithum masamphangrarmana jila chi opportunity chi. Chieina chikathā chi, maleisālala, teomeida iwui khalei chieinala thāda kateiteolala sākhuilagala ringpai chi thāda hāngngai iva. Mai ai example la khana ya nawui chika, ithumwui mi hikathā lei nana athang hāngli ya, ayarli metropolitan city li vālaga ot sāpai hi ka, hili kapamli, thāda iwui kaphaningliva thāda kachungana, ai, mashung sālapai machak kha thāda iwui eina hāngliva thāda ithum hi, ot hi paisa railaga business akha set up sāra jila thāda want everything katonga chi pailaga sāra kajiwui. Thāda sākha atamla duration shimān, thāda chieina ina thāda nawui eina tamkakhui jina ya, thāda sākha, nawuili katonga maleisāla leida khalei chieina expose sākhuilaga, thāda leida khalei chieina shichinra kajiva chi ya, thāda tamkhui chi, chika thāda ithum mibingva, ai, hila vāthui, hila vāthui da chingrai pam chi sāpam da kha chi. Ithumla chi, ila chi phaningdala, ila ari thāda upgrade va sāra sālapai kha, ari chang ina, i hi changkha vātamkakhui hili, bakery shora kajiwui thāda sense eina vātamei jila ya. Kha ina thāda ari financially la thāda sound masāthukida, chiwuila issue khalei haokida ila, aruiwui machine bing chi, akabing tools bing kachungchungkha chi ila malosangra tu, kha thālala khikha mathāmana i thāda ina, oh, restaurant thāda or fast food thāda mashosālala khi mathāmana da ila iwui tools khaleinao chieina, thāda shimli thāda kasāna jila ya. Ai ta chi, chieina minala tamkhui sanga hithāda inspire sāra jiakha thāda shimli pamlaga khala sāpai and thāda shim kapam maningla ot hi tam, nana tamkhuihai kasāwui kanna chi aja lockdown hili na thāda theikhui. Ta, china chieina blessing in disguise jiakha mi kaimiva masākapai situation eina thāda hi business la thik sāsi kahaila thik leilei mi tong struggle sāleila aja hili kha nawui vangva sokhami ya ngasālei chi tamkhui sā chieina khangateibingla talent leida khalei chi thāda khalei chi shichinroklaga ya, thāda, yaruilila hāngngai thāda hithāda awui sāda khalei eina inspire sākhuilaga thāda, ithumwuili khi leida lei khalei kaji chi small resources kateonao mang sālala ya, chiwui eina thāda, expose sālaga, thāda explore sāngasakngai ya. Laga thāda mai baking wuili nawui athang ina uniqueness akha hāngdalei nawui USP na khi mai si chieina hiwui. Ara baking wuili detail kha sāmeida teokha share sāngasakngai thāda chi thāda haokaphok wui kathā sālaga nana arui thāda yekda khalei kathāwui ya, thāda khi mai shichin. Thāda chika ningkasangbing chilila thāda baking li ningkasangla thik leilei ya, chieina chiwui basic things khi darkar sāmei kathā mai chiwui. Nawui laga nana kathāda sādalei kajipa chi teokha hāngngasakngai. Iwui chi, athangwui thāda katampava i khikhala, kahakli khikhala vātamkakhui chi maleimana, da kha apam ngateiteidava i mai tammei chang. Chieina arui, ina arui baking thāli ningsangda khalei mili sā, Ukhrulliva kachungkha sāhaira ya, kachungkhala leida lei kha, leida khaleibingva chai chili cake hi, athum makai kaikhava size kahak thāda quality pāli mayangla quantity pāli yanglaga lei ya, khikhala sāda khalei lei jidala. Kha iva chipa chiva, i chiakha khikhala masāmana iva chipa chi, iwui vang quality pa chili maintain sāya yang chili focus sāya. Chieina, kahāng thāda, cake semda khalei atam chili patience leiphalungra ya, thāda kala hard work va thāda chiva zangphalunga pāngva, hand thāda pāngva zangphalung cake chili, zangphalunga chieina, semkida khaleibing chili hāngngaiva, ithumna cake sem atam tharan chili measurement thāda tips ina thāda kathā hāngsi, measuring hi important sālāka ya, kala chili, oven hi thāda preheat sāphalungra, chieina, ina sāda khalei, khaida khaleipa hi ningsanglāk eina, cream ranu, akha akha ranu, mathālāk eina thāda, khailaga thāda kasāpa hina, shaila shaipamei papamei ya. Kala, Ukhrulliva kaikaiva amanpa chili yang, amanpava cheap sālāk eina cake pa chi shaingai. Laga hishongpaliva, khi do, design pava mathāngai. Kachikathāla kachungkha leiya ya. Design mathāngaina, mathāna da sāmilu kha amanva pailāk eina milu kachila kachungkha lei da chi athum phap matāmada kajina. Chieina, chieina chikathā chi cake kasem tharan chili design chila ila chiwui thāda, khikhala khaleiya, thāda chiwuili kasak chi khalei kasamphanga mibingwui chi thāda. Kasem tharan chili mathālāk eina sem tools va, mai kachungkha maleisāla tools va thāda shichinphalungra jidala ya. Chieina ina chili shichinda khaleibing hi, thāda fountain thāla marakhaliva shichinna ya kha fountain thāwui taste pava chiakha maringphāmana kha must, khikhala sāphalungki kajipava, sponge cake chieina cream pa hi, ani khani hi mathālāk eina khikhala mix sāhailaga, cream pa chi mathālāk eina whisk sāhai chili kakhei thāda katei chang chila level chang akha eina haiphalungra chila. Sākhava chiwui taste khang, thāda shaikaphā chi, thei chila ya, chiva ngasophalungki kajina chila ani khani hiva thāda. Iva masemthuda mathei kha, nawui mai athang khayangliva, semkup kahailiva, paina kajila kha, nawui kasem inala theikhuiya, chang kayākha thāda effort zanglei chi theiya, thāda. Okay, na hili thāda arava tam, thāda nava chi vātamla vātamkhuiya, thāda hili akha ina nawuili akha kahāngli, mai katam hi thāda institute khamathāli katam chinala maningmana ya, thāda, or nawui effort, nawui kayākha ningsanglei kajili. Chieina nawui einala chi shānkhuilei jiakha nana athang hāngi thāda haklāk kahaili vātamkhui kahaila maningmana da ya, kha but still then na arui success sālāk eina iwui vang success sālāk eina leida lei jila, chieina milila hāngngai jila ya, ithumna tam chi akha akha sāla ithumna maningsangthuakha masai ji ya. Laga thākha hili, nana baking wui sāda khalei nawui, arui profession wui hili nawui thāda chotmeikap kaji struggle sāda khalei khi? Iwui jiakhava, baking shongwui chi. Nawui arui sāda khalei, thāda aruiwui ot thāda sāda mang maningla da thāda everything thāda chili relate baking shongwui eina jiakhava iwui personal pa maningla baking shongwui pa hi. Arui thāda Ukhrulliva, ot chi samkaphang kateonao kachot ya, thāda marak marakli chi pa chi akha chieina, kakhaneili customer bingwui order pa hi, athumwui order kasā kharak thā hi thāda, atam zanglāk eina semki kaji ot chilila, arui ngalāngda thāda kaji pa chi urgently jilaga design pa chiva zangnaki kaji athum matheithuda ya. Chikathā chi thāda khalei lei chieina, arui thāda shaiphālāk eina sāmilu jilaga aman pava pailākmilu kaji chat chiwui i customer li deal kasāwui, thāda kha, chikathā chi khalei thāda ya. Chieina khi mamei do kachungkha khalei thaiwo. Theimamānra kha chi thāda once nawui shaikhui kahaibingva chiva, iwui once regular thāda customer shaikhui kahaibingva, ya, iwui customer bingva thāda leipapamei athumva thāda, rāluishonmana jila ya, shaikhui taste theihaokida. Chieina ina marakhali athumbingli kahāngvai, ili phone eina thāda, iwui, ina i thāda, Facebook yang kala thāda WhatsApp thāli ngasotnaobingna number khuilaga call sārālaga cake chi thāda semmilu, chi thālu, aman chi chiakhawui chi thāda hāngrākhavai ina. Na thākha na chānjamwui tuili fondant kathā thāda fondant chieina shaike kajila thāda ngavai yang chieina. I ngahānkhui kazakzak chieina chipava iramshong mibing hiva thāda khangatei khalei de. Cake order sālala makharā langvāliva chi langvai yang marakhaliva. Thāda chikathāla khangavāda. Ina ngahān kazakzaklaga size wui, or thāda kgs, khi kathāda sāmeida ngahān tui kachunghaikhavai ina, thākha ini ini sāmang sila da, shimli horsanglaga iwui hithai, hithai chipa explain sāmilaga thāda ya, adjust thāda sāya. Okay. The patience leilāk lei ya na. Ai, yaruilila hāngngai lei, awui rice cake mashārang chi, mashārang ne, favorite ne nawui chipa chi ya. Ningshi, ai, ringphālaga, thāda, iwui vangva, thāda reidala thāda nali ngasoi nawui eina tamkhuila thik lei, thāda ina tamkhui thāda yarui yangda khaleibing tamkhui chieina, mataimeikapta akha athangla mention sāra ya, thāda ithum hi, ithumwuili leida khalei resources kateonao mang sāla chi utilize sāakha, survive sāpai kaji hi. Chieina not only baking yang, ot khangateila chieina chi example akhana na hi chieina khangateibing yangda khaleibingnala, nawuili khi leida khalei, khi sāthei khalei chi sākhuilaga thāda ithum explore sālaga sāsa kaji chi thāda yaruilila hāngngai lei. Chithāi chi. Ringphānai. Athangwui chili khikhala akha chi, aruiwui ithumwui machine wui maram chi, chānjamli, cake kathā kasem hi machine kahak eina kasem eina, ithumwui pāng eina kasem, kateonao hand blender nao eina kasem hi khangatei kachungkha lei jila, thāda yang iwui theikakhuili. Chiakhava, machine thāda, machine eina cupcakes yang semkahai hi spongy va sāra yang, soft va sāra kha, thāda shaikhui tharan chiliva khikha makazang thāda, ngavai laga ithumwui pāng eina thāda blender eina chotte yang chotpava kha chieina kasāpa chiva athangwui machine kahakpa eina kasā chili khani shokki kaji chi iwui chili pāng eina sāpa akha shokhaora jila. Ashama kashai tharan chiliva thāda chiwui khangayang mi ngatei jila ya, chili double thāda alungli khikha feel thāda sākahai thāda shaikhui ringphāi kha, akha machine pa chiva mai mathāsāra looks khikhi mathāsāra perfect thāi kha shaikhui chiliva iva chi, maringphā jila ya, thāda iva sāda hāngngai, Chiwui vang rei nawui, shaiphāmei chi china vang eina mashaiphā sālala thāda. Ai, ringphāra, ningshira. Laga thākha, khanao thāda, arui iniwui discussion li khanao sāda ya thāda. Maiphung Productions li nana hāngngai tui hānglu. Yo, ha, yangse, Maiphung Productions liva iva, khikhala nashiva akhavābing, hai, thāda profile kachuichuibing kachungkhana nashili advice, suggestion mida leira, mida leila ya. Kha iva khi hāngse iva, thāda nashina sāda khalei hi mayāngailāka ya, youth binglila kachungkha thāda katom milaga sāda khaleila theikhui, nashi movie mangli maningla ngatei ngateida khikhila khuirāda khalei thāda theikhuida lei, chiwui vang ringphāya. Chieina nashi Meiphung Production hi naoshinao thāda youngsters bing vang future kala hope akhalāka dala i hāngngaiya ya. Chieina ina thāda ithumwui hili ayarli, ram katā village, thāda villagers, thāda border area kathāli leida khalei kachungkhala thāda ithumwui iramwui apam hiliva agriculture thāli, agri thāda thing, kyoda, lui khavā shongli kachungkha iram shong hiva lui khavā eina kachungkha okthui jila maningla. Chieina chibing chili thāda lui vālaga Ukhrul town hili marāshungrala leida khalei kachungkhala thāda chipik leida lei ya, border kathā area thāli chithā chilila nathumna thāda reach out sāshapsi chiva, nashi ina sāshaplaga athumbinglila thāda kachui khanem mayangla thāda khuirāshaplaga athumlila platform akha mishapsi chiva, thāda kaji chi thāda ningchānga hāngngai thāda. Ningshire, chungna dala maso. Ningshire, ngasotnao zai da na sāda mana ma. Hai, kachi. Ningshire da, ai da, thāda nganākhuikahaibingnala, awui, laga alila contact sā, oh, last li hāngkahai na classes va mami. Oh, i athangwui, ini kachungkha thatkahai thāi, ina kaning sā chi hāngngai chi chi. I hi class la miya ya, okay, aruihon ina lockdown ina maram sālaga i class hi ngasāmkapamda khaleina ya. Oh, oh. Chieina class la miya, class khuilaga iwui class zangkahaibingwui thāda ngasotnaobing chila athum khalattala thāda semkhuilaga ichichā family vangla kala thāda yorkashokwuila thāda sāda khaleila leipapamda lei ya. Chieina class chila thāda khuimida lei. Thāda khuimiluirala. Okay. Class la thāda continue sāluira. Okay, phaira. Ana ningsangda leida khaleibingnala thāda contact sāmilu, Viewland li kapamna, reach out sāmilu da hāngluingaida lei, ringphāna ke. Ara question nao teokha thāda khamanangnao sai. Rapid question leida lei. Chi prize lei chi ko ishi ki fam prize na. Wai nang hāngkahai jo stop masāpaimana ko. Shoira chiva. Question tharā leida lei ko. Chieina first question na, nawuili leida khalei. Thāda ot ranu, mi ranu, khi ranu, thāda nawuili leida khalei. Kha nawui ningli as iwuili chi maleishiya phāra kaji chi malei. Iwui chi kha iwui thāda baking shongwui maningla i personal ya. Personal, anything thāda nawuili ot lapai, mi lapai, khi lapai, thāda nawuili khalei chi kha na maleingasakngai, maleishiya phāra chi. Thāda lei yaruili face kasā kathāli iva problems khalei, thāda ya society kathā, stage kathāli kathā chi ya. Chi kathā chi thāda chi hāngra iva. Chi chiva chi maningchāng. Kachi Christmas. Thākha, thāda nawui vang ngacheemeikap kachi. Ngacheemeikap chi. Kongkhalui. Kongkhalui ngacheenai iva. Okay, thākha okathuiwui, thāda okathuili apam. Thāda vālu, thāda nana vāngaimeikap chi apam, khiwui vāngaina, laga. Switzerland thā chiva vāngai phungao ya. Khiwui vang. Thāda iva okathuili ningchānglāka chila, okathui travelling ina shapsi chiva ya, iva okathui travelling sāngaina ye. Zatngaina ye. Try sāra. Thākha kashak kazāwuili thāda ithum hi kazā thā khi khi rai kha kashak kazā hi mashaipaimana thā ngavātla kazā atamliva kha kashak kazā hipa hi. Thāda nana give up masārar kaji kashak kazā hānglu. Sā kathāla, chika. Thāda anything, nawui kashak kazā thāda chiva thāda i, as i give up masārarmara kaji. As, thāda chiva, khi si do, thāda harsāli zangra ya sāwui shong eina. Give up masārarmara. Chiva, doko har chi. Okay, thākha Tangkhul laa ningchāngmeikap chi. Tangkhul laa. Amei Thangmei Sowui laa. Kachiva. Ya, ai, i kachungkha leiye. Ningchāng sālāwui laa katonga. Arui chang ya thang phaningsāda i laa kha arui malaira ko. Thang phaningsāla. Phaningsā, okay. Okay, thākha Tangkhul film ningchāngmeikap chi. Tangkhul film chikha achālakha ka arui hānga. Thāda mayāsāra, nana. Khani hāngkahai chila mayāya. Khani chikhava Ramjo Ramrin, Tangkhul film ya, achālakha kharewui chi ya. Chieina aruihon chikhava nashi Meiphung Vāshiwui, khikhala chi, thotkha mirin khani chipa chi, chi khani chi. Issue, liraida issue kahāng. No, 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 iva chi ningchāng phalunga, okay. Chiva chi mathāi ili. Thākha nali khina ringphāngasak? Iliva thāda fun thāda ngasotnaobing fun sākhangarok, thāda ringphālāk eina manangarok kapam chi, thāda chikathā chi ringphāi. Okay, thākha, mai na, na shimpan ai, na shākharu, best thing about your husband? Thāda ava phāser ya, phā. Phāda khavāla, kha thāda phāmeikap nana, awui eina ningchāngmeikap kachi. Ava yaruili ya, thāda yaruili zatkhangai ya mi ringasāya, akha, chieina kakhane hānghaoke, thāda kakhaneli, chipa chi in chi songai kajina, thāda, chieina kakhaneli iwui, thāda daily, thāda routine si ava, thāda theimina jila. Understanding. Understanding. Okay. Akha mirinli thāda regret kasā malei, leikha incident hāng. Chipa chiva thāda leisālapai kha i chi matheimana. Malei. Okay. Thākha last question sāna, as a baker ya, na baking kasāli nawui vang thāda best thing akha hānglu, kathā bake kasāwuili. Oh, iva thāda create design cake semhailaga thāda design semkapam chi iva thāda ringphānāya, kayākha chotsāla iva chiva khangshap kaji leiya, chi ringphāya. Last hour chi. Ai, ringphāda. Ngahānkupsāra kha akha na mangahānkam ko. Ai, chipa. Amei thang so lana ning thang. Chipa chi. Ai, da khim tham ne. Nthalai na kachungkha lei, yarui chang chi nervous kahaina lei. Ai, da ningshire, da lu da ini va samphang ne. Chithāra. Gift hamper la samphangre. Da gift hamper mamichang kha da. Yarui katongali ningshire kaji hāngngaida lei, nathumla ringphālāk eina nganākhuire kajila shitsanga, laga awui eina tamkhui kapaila lei, papam lei, ithum thāda local business lila katomsa kaji hāngngaida lei, kala athang ina, Lungharwo Services chila ithum katongana support sālaga apps chila download sāmisersa da hāngluishitke. Chieina ngashida, yaruili hāngngai akhana ishi viewers bingli. Next week hi ishi shārum stream masāmara, khiwuivang khala ishi birthday, ishi anniversary 23rd September na, chieina ishi birthday week chi mayonki sāda ishina, next week pava ishi shārum stream masāmara, chieina apologize sāda lei inconvenience vang kha ishina ishi foundation day khamayonwui upload sāra sāra chili nathumna honmiserlu chi hāngngaida lei, da katongali ningshire kala stay safe.